Hui! Aloha kākou a pau. Ua hiki mai i kēia pukana ʻo ia nō um, ʻo Mosia uh, ma nā mokuna ʻehiku a ʻumi a mahalo nui iā Leone Sanga nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. Uh, makemake e uh, hoʻomaka me ka pule, no laila e naʻu e pule. E pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe, kēia lā nani e huikala mai i nā hewa, a, a e alakaʻi mai i ke ala e pono ai mākou. Mahalo i kēia wā e mālama ʻia ai ka haʻawina e pili ana iā Mosia a me kona noho aliʻi ʻana mai a me nā haʻawina e aʻo ʻia ana a hoʻopili ʻia i ko mākou ola i mea e uh, kokoke aʻe mākou ma uh, ko mākou nohona iā ʻoe. Uh, aloha mākou iā ʻoe a ʻike mākou, aloha ʻia mākou kekahi e ʻoe. A uh, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. No laila kākou, uh, me iaʻu nō, ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa, aia nō me iaʻu ʻo Corey Jones, Kawehi Kammerer, a laila uh, Jeff Denning, ʻo ia nō ma nāna e alakaʻi i ka ʻaoʻao o ka papaho. A ʻo ka mea e aʻo ana i ka haʻawina, ʻo ia nō ʻo One Sanga, no laila makemake mahalo aku i kona hoʻomākaukau ʻana a ʻo kēia kona wā e aʻo mai ana iā kākou. Mahalo. Mahalo nui e Kehau a me nā hoa i hui pū me mākou i kēia ahiahi ma ʻaneʻi nō ma Utah nei. um, mahalo. Uh, mahalo wau iā Iesū a ke Akua no kēia manawa i hiki iaʻu ke um, aʻo i kēia haʻawina um, um, a he haʻawina nani nō kēia e pili ana i ka uh, i ka hiki ke um, huikala. Um, no laila, e, ʻo ke kumuhana no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ʻo Ma ka ikaika o ka Haku. A e like me ka ʻōlelo a Kehau, um, ʻo kēia ka haʻawina no kēia pule nei ʻo Mei, nā lā ʻeono a i ka lā 12, a ʻo Mosia mokuna ʻehiku a i ʻumi. A e kālele ana mākou ma luna o kekahi kumu nui, kēia kumu nui ʻo kumuhana ʻo Ma ka ikaika o ka Haku. No laila, e noʻonoʻo kākou, he aha lā ka manaʻo o kēia ma ka ikaika o ka Haku? Um, iaʻu i hoʻomākaukau no kēia haʻawina i ka heluhelu ʻana, um, ua ʻike ʻia um, mai nā pule ʻē i hala aku, um, ke noho nei nā poʻe Um, nā poʻe ma lalo o ka mōʻī ʻo Mosia ma, me ka maluhia no ʻekolu mau makahiki, a inā hoʻomanaʻo mākou ma kēlā wā, ʻano nui ka paio ʻana, a kala mai. Ka, he aha ka, ka paio? ʻAe, ka paio ʻana. No laila, um, ua pōmaikaʻi ʻia ma muli o ka ka manaʻoʻiʻo, ka hilinaʻi a i ke Akua, ka ka pono o ka mōʻī kekahi, ua pōmaikaʻi ʻia nā kānaka i ka nohona me ka maluhia. No laila, um, ma hope o kekahi wā, ua noʻonoʻo ka mōʻī e pili ana i nā kānaka o Nepai i haʻalele. Ua haʻalele kekahi hui o nā kānaka, um, ʻo kēia mau kānaka o Nepai, ua haʻalele a ʻaʻale i ʻike ʻia no ka manawa lōʻihi. No laila, e noi ana wau iā Corey inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū. ʻĀnō, eia kekahi, ma hope iho o ka loaʻa ʻana i ke aliʻi ʻo Mosia ka maluhia mau no nā makahiki ʻekolu, ua makemake ʻo ia e ʻike no nā kānaka e piʻi aku i ka ʻāina ʻo Lehi Nepai, ʻo ia hoʻi i ke kūlanakauhale ʻo Lehi Nepai. No ka mea, ʻaʻole kona poʻe kānaka i lohe i kekahi mea no lākou, mai ka wā mai a lākou i haʻalele ai i ka ʻāina ʻo Sarahemela. ʻAe. No laila, ua haʻalele kēia mau kānaka, ʻaʻole ʻike ʻia no ka no ka manawa lōʻihi. No laila, um, ua hoʻouna Ua hoʻouna ʻia e ka mōʻī iā ʻAmona mā e hele a ʻimi a loaʻa. No laila, ua hele a ua loaʻa nō kēia mau kānaka ua um ua Ua ʻimi lākou i kēlā ʻāina ʻo Lehi Nepai a ʻaʻole i loaʻa, a no laila ua um ua hōʻea i ka ʻāina o nā poʻe o nā poʻe Lamana. A laila, kēlā mau poʻe Lamana, ua mamake e hana ʻino, akā nō naʻe, ua kūkā kamaʻilio a laila ua ʻAe nā kānaka o Lamana e e noho pū, akā ʻaʻole lākou i ʻoluʻolu iā lākou a ʻano um noho ia ma ka hoʻopaʻa ʻana ma ka pio. No laila, um Akā, ua heluhelu ʻia, ʻaʻole lākou i mākaukau ma kekahi ʻano, nā poʻe o Nepai, i ka haʻalele ʻana. Ua hele wale, ʻaʻole i ʻike ʻia ma hea lā ka ʻāina. Ua hele wale a hoʻāʻo a ʻimi, a ma muli o kēlā ua nalowale. No laila, e ʻoluʻolu e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū. He ʻoiaʻiʻo, ke ʻī aku nei au iā ʻoukou, ua nui ko kākou mau kumu e kaniʻuhū ai, no ka mea, aia hoʻi, he nui loa o ko kākou poʻe hoahānau kai pepehi ʻia, a i hoʻokahe wale ʻia ko lākou koko, a ʻo kēia a pau no ka hewa. No laila, ma muli o ko lākou hewa, um, Ua pau kekahi o nā kānaka ma lalo o ka lima o kēia mau kānaka o Lamana, a akā, ma hope o he mau makahiki, ua hiki ke noho, ʻaʻole ma ka maluhia, akā ua hiki ke noho a mālama ka ʻāina, a ka mahi ʻana a pēlā aku. Akā nō naʻe, ma lalo mau nō ma lalo o ka hoʻopaʻa ʻana o ka lima o nā poʻe kānaka, nā kānaka o Lamana. No laila, ʻano like pū me, me mākou a noʻonoʻo wau i kekahi manawa, um, noho pio ana mākou ma muli o kā mākou ʻano hana hewa. Um, a noʻonoʻo mākou ʻano paʻakikī ka hoʻi hou ʻana um, i ka maluhia. A pehea e ʻimi hou i kēlā ʻano nohona maluhia a pehea lā? A kēia um ke kumuhana o kēia haʻawina ma ka ikaika o ka Haku. No laila, e ʻoluʻolu e Kawehi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? Hiki nō. He ʻoiaʻiʻo ma ka ikaika o ka Haku mākou i hele aku ai e kaua aku i ko Lamana poʻe, no ka mea, kāhea ikaika akula au me koʻu poʻe kānaka i ka Haku, nāna e hoʻopakele mai iā mākou, iā mākou mai loko mai o nā lima o ko mākou poʻe ʻenemi, no ka mea, ua hōʻala ʻia mai mākou e hoʻomanaʻo i ka hoʻopakele ʻia ʻana o ko mākou poʻe kūpuna. Mahalo. No laila, um, uh, ʻaʻole i hoʻokuʻu ʻia e ka poʻe o Lamana i kēia mau kānaka o Nepai. A ua noho lākou ma lalo o ko lākou lima, akā ua hiki ke ola me ʻano maikaʻi, a akā ua ola ma kekahi wā. pilikia kekahi. Um, eia naʻe, ma muli o ka hilinaʻi a ko lākou manaʻoʻiʻo i loko o ka Haku a ma ka ikaika o ka Haku, ua hiki nā poʻe ke um ke noho ma kekahi ʻano ʻoluʻolu a ʻaʻole lākou i hāʻawi pio. Kala mai. No leila, um, alia. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike. Um, ua poina wau e ʻōlelo ʻo kēia nā nā poʻe i um i kēia wā a ʻAmona mā i loaʻa um ʻo ka mōʻī ʻo Limai ka mōʻī ma kēia wā, a he kanaka pono ʻo ia a ma muli o kona alakaʻi pono, ua maikaʻi ma lalo o kēia lima hoʻopaʻa, lima pio o nā poʻe Lamana, um ma muli o kēlā ua hiki iā lākou ke noho ma kekahi ʻano ʻoluʻolu, akā nō naʻe ʻaʻale hiki iā lākou ke hana inā ʻaʻale lākou i um hilinaʻi iā Iesū a ke Akua. Um, ʻaʻole wau ʻike inā hiki iaʻu ke noho e like me kēlā ma kēlā ʻano and ua ua nānā wau i kekahi kiʻiʻoniʻoni. Um, ua noʻonoʻo wau e ma kēia kiʻiʻoni ua ʻoni ua pilikia nui, ua hana ʻino i nā keiki. Um, a ua hala a ua hoʻāʻo nā kānaka nā hoaaloha o kēia kanaka e ʻano aloha ma muli o ka hala ʻana o ke keiki, akā ua ʻano paʻakikī ka makua i ka makuahine. Ua huhū ʻo ia, um, ʻaʻole ʻo ia, ua ʻōlelo ʻo ia i kona hoa, ʻae, ma hea lā kou akua i ka wā a i hana ʻino ʻia kaʻu keiki. No laila, ua noʻonoʻo wau ma kēlā ʻano pilikia, ma kēlā ʻino, pehea lā e e ʻike i ke aloha, pehea lā e huikala ma ka ikaika o ka Haku no ka mea he ʻano paʻakikī a e like me ko mākou ʻōlelo i nā manawa a pau, ʻaʻole mākou he mau kānaka hemolele akā me kēlā ʻano kekahi mau hana hewa, hana ʻino, liʻiliʻi, ʻaʻale ka hana nui, ka hana ʻino nui, hiki ke huikala ma, akā nō naʻe ma kekahi mea ʻano paʻakikī, paʻakikī, paʻakikī kēlā ʻano hana. No laila, um, ma muli o ka ke ola ma lalo o ka lima o kēia mau poʻe ʻenemi, ua hoʻomanaʻo i ka hoʻopakele ʻia ʻana o ko mākou poʻe kūpuna. A ma muli o kēlā laʻana, ua hiki kēia mau kānaka ke holomua me kēlā ʻano ola. No laila, um, noʻonoʻo wau pehea lā mākou? Pehea i hoʻoikaika ʻia ʻoe e ka Haku ma hope o ka hana hewa ʻana inā ua hana hewa mākou a i ʻole ua hana hewa ʻia kekahi iā mākou. No laila, ʻo kēlā koʻu ka nīnau no kēia haʻawina inā he mau nīnau iā ʻoukou. Hoʻomaka wau um, i kēlā mahina aku, ka mahina ʻo ʻApelila, ua hele mai a namunamu nā nā haumāna no ka mea, hakakā lākou ma waena o lākou, it's just ʻakaʻaka iaʻu, akā nō naʻe, hiki ke ʻike i kēlā pilikia. A hoʻomanaʻo wau iā lākou, ʻIke wau, ʻike wau ua hōʻeha kekahi iā ʻoe, a mamake ʻoe e kuʻi iā ia, mamake ʻoe e paʻi, pepehi, ʻuā, he aha lā, akā, mai poina i ka laʻana o Iesū, um, he mau keiki a ke Akua mākou. No laila, Jesus said love everyone, kēlā mele, treat them kindly too, hoʻāʻo wau e hoʻomanaʻo i nā haumāna e hana i kēlā. Um, he ʻano hoʻomakeʻaka iaʻu iā lākou kekahi, akā, Um, ʻo ia ko mākou mantra kēia mau manawa. Ke namunamu kekahi and ke hui wau me lākou, a namunamu kekahi hoʻāʻe, hoʻomaka mākou e hīmeni i kēlā mele ʻo Jesus said love everyone, treat them kindly too. No laila, um, akā, paʻakikī. Paʻakikī, ua ʻōlelo nā haumāna iaʻu, ʻAnakē, paʻakikī iaʻu, ʻaʻole makemake wau e huikala i nā kānaka. Haʻi wau iā lākou, pono, pono wau e hana kēlā ma ka hana kekahi, no ka mea, loaʻa kekahi ʻano pilikia, hoʻopilikia i nā kulanui pākahi ma ʻaneʻi nō ma Utah, and namunamu wau akā poina wau e um, i koʻu ʻōlelo paipai i nā haumāna, akā hoʻāʻo wau e um, e hālāwai ana mākou, um, e huhū ana kekahi o mākou ke hālāwai, akā pule wau i ke Akua inā hiki iā ia ke kōkua iaʻu me ka me ke ahonui, um, me ke kapu aloha i hiki ke holomua ma ka hālāwai, um, me ka me ka namunamu ʻole akā me me ka ʻoʻoleʻa i hiki ke um ʻano ʻimi kekahi ala e ala like e holomua ai. No laila, kala mai ʻo wau he ka wahine walaʻau nui, mamake wau e noi iā ʻoukou inā he pane, he manaʻo ko ʻoukou e pane i kēia nīnau. He manaʻo koʻu. ʻAe. A no laila, i ko, ʻo kekahi mea aʻu e hoʻāʻo e hoʻomanaʻo mau ai ma kēia ʻano hihia inā hoʻāhewa kekahi iā ʻoe, um, paʻakikī loa naʻe uh, ka hoʻāʻo e hoʻomau i ke kapu aloha, akā noʻu, um, ʻaʻole hiki ke makaʻu iā kanaka. E aho e e noʻonoʻo i ke Akua mua a i nā hopena, um, ʻoiai inā makemake mākou e hoʻi i ka piko, hoʻi um, i ka malu o ka Haku, pono e noʻonoʻo i kā mākou mau koho, ʻoiai hiki ke pilikia ʻia. Na lākou i hoʻomaka ka pilikia a, a laila piliki loa mākou inā ʻaʻole, ʻo kākou hoʻi, inā ʻaʻole noʻonoʻo maikaʻi a kālailai a nā nalu hoʻi um, i ke koho kūpono ma nā e, e koho ai ma nā hihia. ʻO ko kākou ʻano um, a me ka lawena o ke aloha hoʻi, ʻeā? A he mea nui kēlā. A no laila, kēlā mau hihia, na, ʻo ke kepelō hoʻi kēlā mau hana. A no laila, pono e hoʻomanaʻo ke hoʻāʻo nui nei ʻo ia, hoʻāʻo ikaika ʻo ia e kāohi iā mākou, e kau palena hoʻi, kau i nā ālaina, e i, i mea e hoʻopilikia iā kākou, a a laila, ʻaʻole hiki ke puka a lanakila. No laila, i loko o ka pule a me ka noke mau, kūpaʻa hoʻi, um, ma luna o Iesū a me ke Akua a me ka hahai ʻana i ka hemolele, ka ʻUhane Hemolele hoʻi i hiki ai iā kākou ke puka a lanakila. Mahalo nui. He manaʻo hou aʻe ko kekahi? ʻAe, ʻae. He manaʻo kākoʻo i kā Kawehi ʻōlelo iho nei. Um, kekahi o ko Iesū mau inoa a i ʻole he kūlana kāna, uh, ʻo ia hoʻi ke aliʻi o ka malu. A no laila, um, ʻo ia nō kekahi mea. E lanalana ana i kuʻu wahi naʻau no ka mea, ʻike ʻike ʻo ia i ko kākou hana well he kanaka kākou ʻeā, no laila ʻike ʻo ia i kēlā a ma muli o kāna i hana ai kona mōhai aloha ka hiki ke hoʻomalu ʻia ai ko kākou ola um me me kēlā manaʻoʻiʻo e hiki ana ke huli koke i ke Akua um no ka mea, ma muli o kona aloha nui iā kākou a me ka makemake e hoʻomalu ʻia ko kākou ola i ka wā e pono ai. Um no laila, ʻo ia nō, he manaʻo. Mahalo. Um, maikaʻi. No laila, um, e holomua me koʻu um, manaʻo hope. Um, ma ka mokuna uh, hope ʻumi, ʻeiwa ʻumi, ʻike ʻia ka ma nā hanauna um, ka huhū, ka hana ʻino ʻana kekahi i kekahi um o nā poʻe Lamana. A noʻonoʻo wau e pili ana ma kēia wā kekahi, ua ʻano um noʻonoʻo wau e pili ana i nā poʻe um nā poʻe Pāʻele a ua a kēia mau makahiki i hala ma hope o Covid a pēlā aku. A ua ʻike ʻia kēlā ʻano ʻino, manaʻo ʻino, um, ʻaʻole no nā poʻe Pāʻele wale nō, no nā poʻe like me mākou, nā poʻe um, Pākīpika, nā poʻe ʻĀsia, um, Inā ʻaʻole aʻo nā mākua i ka maikaʻi, e mau ana nō ka pilikia ma nā hanauna e hiki mai ana. Ua ʻike ʻia ma kēia ma ka um hopena o kēia mau mokuna, ka mokuna ʻumi, um ua ʻike ʻia a ma muli o kēlā ua nui ʻino nā nā paio, um ua make nā poʻe he nui, ua kaʻawale nā poʻe, no laila hiki ke ʻike ma kekahi ʻano i kēia wā um ma muli o ka manaʻoʻiʻo a ka ʻike ʻole, um, e mau ana nō kēlā ʻano noʻonoʻo a ʻike ʻia i kēia manawa ma kaʻu hana, um, ʻoiai hana wau me nā lāhui like ʻole a hana ʻino ʻia e ka ke aupuni, um, government nō hoʻi, um, ua ʻae a ʻāpono ʻia kekahi ʻano kānāwai e hōʻemi a huki i ka hana nui ka no ke kākoʻo ʻana i nā haumāna ma ke kulanui, nā haumāna ma lalo o kēia hui o nā kapa ʻia um underrepresented, underserved nō hoʻi. No laila, um, a hele a huhū loa mākou, um, pono e pule mau i i hiki ke hana mau, ʻaʻole huki ʻia, ʻaʻole ʻaʻole kāpae ʻia ka hana, no laila, um, akā nō naʻe ma muli o ka ke ma kekahi poʻe, mau nō, ʻaʻole ʻike nui ʻia i like me ka wā o mua, akā ua ʻike ʻia i loko o kēia hana um ma muli o kēlā ʻano aʻo ʻana i ke keiki a i ʻole ka ʻike ʻole, ʻaʻole i naʻauao me ka ʻike kūpono. Um, he hoʻomanaʻo kēia, pono mākou e aʻo i kā mākou mau keiki, kēia um, iaʻu ma ke ma ka hana iā ʻoukou ʻoiai he mau kumu mākou um, e aʻo i ka hanauna um. e hiki mai ana nā alakaʻi, e lilo ana lākou i nā alakaʻi iā mākou kekahi e manaʻolana e aʻo ana iā lākou i ka pono um i hiki iā lākou ke no ka mea he um pilikia Pilikia kekahi manawa ma kēia honua a manaʻolana hiki iā i kā mākou mau keiki ke holomua me ka ikaika, ke holomua me ka pono, a me ka hoʻomanaʻo ʻana iā Iesū a i ke Akua i loko o kā mākou hana a pau. No laila, e waiho ana wau kēia mau manaʻo me ʻoukou i ke mahalo nui no ka hoʻolohe ʻana i ke komo pū ʻana ma kēia um Pukana o ke Kula Kāpaki, a ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e One i ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina nei e pili ana iā Mosia ʻehiku a ʻumi. No laila, e um, hoʻokuʻu ʻia ana kēia wahi hālāwai me kekahi pule, ka pule panina, a laila noi ʻia ʻo Corey e hana, e, e pule, ke ʻoluʻolu. Mahalo. E hoʻomau kākou. E ke Akua ko mākou makua, makua kāne ma loko o ka ʻāina kiʻekiʻe, e eia nō mākou me ka mahalo aku iā ʻoe a me ke aloha nō no ka manawa i hiki iā mākou ke hui e ma kēia um, ʻano um, uila hoʻi e hiki ke helu i ka puke a Molemona a kūkākūkā pili ana kēia a mau um, hana hemolele. E mahalo aku i ke kumu ʻo One e hiki iā ia ke mākaukau nō i kēia haʻawina e hana like me kākou. E pule nō A no nā poʻe ʻaʻole hiki ke hui me mākou i kēia manawa, e hiki iā lākou ke hui hou me la, me mākou. E no kēia mau mea, pule nō mākou aku iā ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa, a hui hou kākou. Aloha, mahalo nō.